Kardom nilimen ang tong ti lapen pining we talk show on 6 schedule pini bangke ingdeng paro isira klikep ra sirkep lo asi pini ke litum ningarong pen karchopon la bangke International Day of the World's Indigenous People pirthe along kei bare matum aphan ka panong pon pini arni la hello itum ningarong pen si pini dak itum methang ahemalong pini UN alamain turpon lo labang so arni karjo ponji pansi asi piningwe labang so arni ningkarong pen itum karjo long itum pini labang so indigenous day ko pe pot si itum karjo pon ma ko pe pot si ke hok pon ma la pen indigenous mate ke bare itum han ko pe pot si la pon artiki pinang kok ma labang so lam pini ning we itum jithan pon pola si labang so lam ka jithan pon je lo itum long ningarong pen ang chetong dun ake hai jai kathar Kardom. lapen ake hai sakiri long phar Kardom. lapen ake hai depend rong pi lasi pining we jaseme pep itum ka than ponji abang lake itu mathe pi dopik lasi athe pi isi itum than ponji bangke rights of the indigenous people ke bari matum ajakong aputhak itum pini than ponpo lasi United Nations pen thihek pen ka patlang pondo unrip pada UN rip tapu lasi la bangke United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People. Lasimu pen mohet pen itum pulo ke bari matuma jakong futhak la bangke pirthe along bed doan bed pi doan atum kaching room pen halabang so asong pen si la bang so ajakong ke hok pon da puson do lasini tum dak song pen sa mela puson aluso lason kasalam do lasla dak pen si litum thampon po nang tum labang so aluso ta me anam dum hek penal tum long ponji la pen ni tum pinil labang sor ni labang so puthak si than pon pon lasi aprang si pinil labang so puthak ake hai je ka thar phansi ni ka than ponji phan chuni pon lo Kardom indigenous puke aprang pen kido cheng a khayatu latuma phan si indigenous puke pu lasi pirthi det atumang bong kaching wai kaching saido ron chedan po ron chedan det pen lamdon che tok po jat po titi setahala lamdon ke che tok hut bak ason kaprek agreement ke che tok hut ason economic alam pinene ke che tok hut ta la aprang pen kido amunit atumang bang phan ke alam ethita peli pon pe det titi la aprang pen kido amunit atu pulote Amerika long tado, England tado, France tado, Germany tado, Russia tado, India tado, lapen adetin tado, Egypt tado, Israel tado, ninghok tado. La tum alam ke setaching wai pon pe dat titi. Lama si alam litum ke wang mi itu alam si arjudun nang kok titi halatum si cepetek munak titi. Athema munit tumke kosono aporlane aprang men ke do tumke kachil lar dun panglen huipo amat hala kachil lar kapi ke praw atum si along ka prek pen ke wang ti hala tum ye pheri re dat ti ason phan pheri re dat ama si hala tum bang paprang munak ti kachil ron de che dan seta ja seta lasi America for example America hadak red Indian atum aprang men da ke do atum lo seta Amerika ha Europe pen England pen along ka prek pen wang si Amerika nang dolo areng ke lo atum halatum bang si temunak lo ama halatum bang si Amerika ta cerai du tip India red Indian atum bang ke siu ta ho kopi do le a tribe do pik halatum bang ke lam ka ningye du ja thai ta ve India ta la son thak lama si la aprang pen ke do bom atum ta non na phike tek tu bom lo amasi ilitum antalo Nagaland for example Nagaland atum talo lapen Manipur atum talo Mizoram pen lo Kuki atum lo lapen non phike ilitum Karbi atum ta nili methang mataha UNO meeting dun lo lamasi la aprang pen ke do bom amuni tum ta hang bom lo je nitum alam arjunai pulo nitum kaningye nang ya som ta do pulo lasi aprang pen ekroi Amerika sorta pulo dake aprang men ke do muni tum ke ave take
si aprang ke pudut nama hala tum bangai men cikroi dun tu det kali duk hala tum bangai pe prap jing ben cikroi dun tu det India so bangai kroi dun di alang litu India government pe na bangai kroi dun de det lo ajir diko ke kroi dun de India ke aprang men ke do munit tung ka ve ka do ka ve mata aprang men si duk pusi pudut amasi non apika amat inut amunit Jharkhand pen areng ki ikatum la thek areng ki ik munda man ne tu alang litunge areng le ik sita ka por he ke bang karbia anso se pate majo ha British hosi bang birsa munda popini neta anong ke dodun atum lo amasi hala tum dun plut ha UNO long nitum am in India ta aprang ben ke do moneda tum do la pen aprang ben ke do moneda tum ke nitum te ki duk si no ke do thulo nitum alam ka rije amat alang li UNO pen wang det America pen wang det New York pen wang det da India na ka cheli pe malang li pan arrest der mat phatek beng chok ke cheng ko lo la ke lama si ha phi chedan thulo alang li pan pe jok thulo la pen non phi ke India tum ta kroi dun lo a hok lo da aprang men ke do mone tum du pulo che kroi dun det la si non ke aprang ben ke do monit pu ka chithi abinong ke ko masih aprang men ke do ma ko masih aprang men ke do de ma puye brahmin tu man ta aprang men ke do usi ke chikrong ka tum sita lang litum ke kali bamun kolita man ni tum ke kali det la North India Hindi alam kan ni atu mehui ke kali det aprang men ke do tum kali non dak asam ang bongta ili tung aprang men ke do munit atu pulo angge ahom tum ta aprang men ke do munit tum pusi nang chikrong duning tum sita hala tum bang ke ahom tum bang ke aprang men ke do munit tum pu ke chikrong sukrum lu athema la tum ke pharu inkoi rener kep ningkan si dak asam nang ki lut la tum ke ajir ding delang ningkan pharu pho ba aprang si la tum pharu troxi aprang se la tum dak nang lut lama si la tum han ke indigenous kali pusi ubom lo boro tum ta pulo nang tum kali pulo ko sa tum ta pulo nang tum kali pulo la pe tum karbi tum ta pulo la son si tum ka che dan tu no ka che bai ko masi indigenous puma la si non apike United Nations ta ding that si surihini ra troxia ningkan ding that lo la pen halabang sorni United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People indigenous aprang men ke do bom amunet tum ajak kong political long le jak ajak kong alang litum apan hok nangji pusi halabang sorni pen hok det la ke hok arni binong bang ke la ke dak puyo September 13 arkom September 13 2007 aningkan chitia chiklo cricket homer ni 107th plenary meeting UNO long resolution adopted by the General Assembly hala daksi chikroi det lo a hok lo la aprang men ke do tom phan a rights itum che hok det nangi pusi hala bangsor ni pen hok det la hala bangsor arni pen hok det si pini arni ason pai chiklu sirkep arni ke lage international mane pirthi ke do an adet atum angbong ta la aprang ben ke do amunit atum aphan arni pusi pini ke hok det hala tum arni si panong det ilitum arni si panong det ilitum anta ke long do na tum la si ilitum ke che hok nan kok la si ilitum la UNO a flag lo lata flag lo table long ki pia pan la pen la pu anu na tuta UNO United Nations a flag lo alama lo la si ilitum pini ke ka che hok la so lam si non che than nang gi pu si dakang ni kalang lo la pen non hat ilitum che than pon lo dak la United Nations pen ke bari matu mate hala so along le long ko mara tum se dak ke to dam cheng ma ha tum se ke bari mulo ke abi kida matum han ka dik la si ili tum han ke ala phur kimo putha kachini pik Vishnu Prasad Rabhata nang pulo ili tum bangke dak discoverer of Assam mate non ke to bom Assam apir thelo mangke kar biya tum ta dak bangke ke bang cheng tum lo mate joyki pen che thanam lo ta long le kan pu tum lo ke sia lam lo ram nang ke pan la pen long le na kang pu tum lo la si non gopilo ma ke mana bangke ili tum ke thek long bangke kar biang long ar lu
sangti arlong lahai hui thengpi aphang halapu GP anata theklong lo thengpi la thepo ke kerot pon ke hakuma ne mal pani ta ha achar ben la puson arju pon long lo la si ile tuma thengpi thengprang sangti arlong lahai phur ke chu het ile tuma list long lo hana ne guhati na ne nogao pes ki pon tum se ki ongpu la si la bangke ile tum ajak kong nangki roi pon nang pangjir la puson man de lo mati asira sok thang na ni ro patang na leng jek tha lagi thekprong alam no gente mane ili tum long pensi sang tidak pon ara lo thengpi thengprang da with all the concerning the Karbing Autonomous Council Karbing Autonomous Council phan arjuje pin here dor de pin mensi thengpi thengprang na dak mensi roi ara lo ape no reserve forest amina tum theklong ila non arlong rupa silvetari yata an namase belo non ke lapen dak mining nang claim lo lapen ga sona tes koila ta ho sang ti ta ho di ladak mane la tum si la natural environment da phalang no la non ke lata la daga tum gali daga tum ang chini un thei non ta ang tan pena tum wang si la dai nun bahini tum ka chi yu pon do la daga inut bahini tum do hedi la tum pen chelang si non ma ke phalang no la la si la sona thak si mane do o ile tum ke especially da Karbing lo la sona thai long ke ong na ke akapre este lang no bote meghalaya no pura hedi la aron hai sok pighara ke thang bak be private atum mane assam be atum si thengpi thengprang roi dam rei tho koila phur dam rei tho gada long le mane pur long da long le nagaland long da long le ta daga bangke ang tam si kuna si phudun jam asi da ka I am phu den ma poi me non ke Karbing Autonomous Council do kokta thegnon le den ma la ba solam do non ke kalang lo la si non na bang ni li ke than pon je bang ke pini tum thek pon long lo Karbing Autonomous Council a chief executive member la pen MSC ke hai richard tok betum pen ta me la so International Day of the World's Indigenous People bang akhir jume bang rat phan ki pi thek long lo he social media long le thek pon long lo sita me la bang so arni iritum kar chodun chot la ambet kali de nai non bisar lam se ni likulo samsung sing ti hang ka thegar ni iritum milur kai chot la ambele ki jut kare iritum hala samsung sing ti kopilo da ke klem de kang ge hala ko iritum kache than nona o be tum han ke than pon mate an ning ki rung pon banga ke dang sot la si la so fu thang ni pu tha dong pi so ni li pu bang ke nona son itum ladak Karbiang long bang ke ilitum karbiatum mate ladak ke do inglong aso ke do barim atum hello ahem phulo kalang la ladak atum bang ke nona son la bang ke United Nation Declaration alam puthak sepini ilitum ke than pon lo kalang la hala suang deng an kamatha donji ke ilitum bang ke Halloween alam lo busen ni pui India long mate ladak Assam long ku PPC la government atum kache paraima hala bang so puthak anta kamatha donji phan pali dunu nela kalang kopi porma plo tangte ilitum ladak itum phana keja tum bang la so puthak kapachini je phana bang atowar kiri ave kalang ke dam tang an pen lilang nam lop la tangte la so puthak bang ke kopi si hala dak India government atum che parai pon loma la pen state government atum pisi che parai pon loma hala bang ta chini dunu nela tasila United Nation bang ke la ke ilitum pir the dang lam lo hala dak alam bang ka chini dun ji phan ke tum hello pig lo lasi ke ja tum bang non son pinier ni son bang ke kupia posila bang so khai bari ma tum phan ke do bari ma khaya tum phan la bang so ar ni ilitum phan ke hok ponang kok ma lasi ke ja tum bang ra phan ka pachini pon bang ke la ke kenang so kalang la si dak la so United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People po long dak isi article 26 mate ingkora throlong ke top do indigenous peoples have the right to own, use, develop and control the lands, territories and resources that they possess by reason of traditional ownership or other traditional occupation or use as well as those which they have otherwise acquired. Lasi ilitum nali berarti sir ilitum council pe na bangke ilitum methang longle aron ave pon pusitin kogamat hala Assam Land and Revenue Regulation Act abang itum ke dengdun de. Lasi daki pu bangke hala state government mati India government pen ke long apota ve nang ni itum by traditional way itum methang aron pen ke long along li pusita mi halak itum
aparman no Kala. ili tumsi kupi makang ho ke tumsi Kala. itu mosit la kaja kong do la sila so putan na ni thasa Sixth schedule kaselam hutta constituent assembly along lam kache than lam kache dan halabang sohut kipuante long li alam petepik lapen sixth schedule ke la si along le si hedi schedule that paragraph 20 pen along li lake ang song gali atomon gali atomon pan le schedule ta li along li pan ma si schedule that la si ingkai tip along le ma si parpong tip la si schedule area an ke la si non ilitum kachini ne ilitum ilitum MLA MPC MEM tu kachini ne penajok DC office DIG office lapen ASEB office lapen SP office halatum appointment anta alang litum aning ke hang hala Assam government reservation law si pape enrong lapen pot ing lo masu atom pan ke hadake a vacancy ave pusi than turong ang hoya value pusi puturong kamatha dam ban ke la DC SP office hai hui ke transfer subject kali lapot alang litum ke sixth schedule ar lu lege du kali pusi matha sida ka ar sixth schedule ar lu ke do de po abang ke la ke ili matha dam une ela male a hok kali lo lage athema along lege DC office ta SP office ta along lege ta sixth schedule ka kapar lu tang along liar lu si dulu ke alang litum la po si alang litum advertisement appointment ke claim nang ji anta sixth schedule ateng ben si claim nang po la indigenous people indigenous amunit atum ning ke hang ateng ben si claim nang po alang litum council along approval en nang ji pugali council fan charju dam nang ji pugali amet hang atum masi sixth schedule alam kroi nang po lahela lapen ilitum autonomous state takai ta chuhang long le alam body jasemet hala long le alam anke long le alam ke la pulo ya itu long le hello one of the basic ground for constituting schedule area schedule area penchong ke la long le pot hello jasemet la pot si thangatum a law pulote ajaha tungge neli kaching wai hot arjudut ma la piso pkn penan ke do alama si chathan chotiti la lo karbia aron pulote setan na kali long li itung kupuson si hawar ka chi raima kupuson si hawar ka chi pima kupuson si itum patta ka chi pima la so ke aprang mata itum arondo karbia tu karbi chot kali akai ting tumda no nagata mizuta khasi garwo tum anda do rep lo lasi khasi tum ge ba kitab masi che talk to that lo pata puthala tum chi pupe la pen mizo tum ke ram bus ke chipu la pen naga tum ason ka prek asa tum ke men ka prek si chipu lo ili tum ke pata puke lage itum alam kali lage nelia patai lo ke pu lage pata puke hindi ta kali asamis ta kali bengali ta kali lage parsi tum alam pata puke non ke hindi tum ta deng dat lo si pata nahi deta pu hindi tum ta kaning je titi pata nang pipe ke pupe hadi lalo abidong ke lasi nang hok he ko pu abinong ke pata puke ke hok pu lasi ilitum ke hok ke pilo karbiatum ke hok ke lake timung hem aram lo dei lake hans hem aram lo dei lake teran hem aram lo dei bu helo ke hok titi lasi aram pu si itu ke hok titi lasi pata pu kali itu ke ili tum kar bialang ke ram hok pu abinong ke aram ke hok tang aram lo la lasi ram hok pu pata pu ke bangalam lake itum council itum non la miadi pata pupi nia pata akagos long anta rampok pusi toklap nang ji abinong ke sikidula tengke alang litum karbi alam mese rampok ba english pele tok tu de sita haladak pata po ding ke ini ta english ta kalidet ke la posi itum ta karbi alam men ramhok pusi ta melole periodic miadi puga periodic po panimati periodic pulete 30 years apan la pena hut penge 10 years apan sigi pu along ke lapot la son si ram hok pu sigi pu nangi itu
arong tinta rong asara tu la pen servan ke patu meeting dosi lapan la so area le la so ang long le pe kanang dei pupu ni tum ing long ajuke la bang so hi di la so klam le pe kanang dei pusi ram ke hok titi la so ram ke hok a system do hala so system si itum enta me enang ji pusi sikshi do long taketo la pen non dak da hedi la so declaration of human declaration of indigenous people's rights along that la son hello to nai dum lang tha article 2 along indigenous peoples and individuals are free and equal to all other peoples and individuals and have the right to be free from any kind of discrimination in the exercise of their rights in particular and that based on their indigenous origin and identity. Dada lapen ko ha 3 along putulo. Indigenous people have the right to self-determination puyo lante. Self-determination. O labang silam tu dia detik lola. Kang sama pod lo rokom lola masih jek plot lo. Hala self-determination pu kipu loge se hala ta aboy do dat lo yo. Masih jek plot lo. Self-determination pu ke hadi. Lada ke pure self-determination by virtue of that right they freely determine their political status and freely pursue their economic, social and cultural development. Political status itum pu bom lo. Si itum autonomous state nangji pu bom lo. Lake United Nations amasi pulo lake nang tu ma right tu pu janang pudun et lo. Self-determination ke ne tuma phan ne karbi tuma phan kopi si ke menai poma political anatu lasi itu ningkahang pansi pape claim long tu pusi India government phanta UN open ki pulo kalang la lasi non ilatum la so phutak che thandam lo pulo tangte how phur ki molam taledam tulipo la dag bangke semsom sing ti atum hala constituent assembly subcommittee atum long kaching kiduna puthak lasi India a constitution ka selam ji phan constituent assembly dolo la pen hala so a constituent assembly along pen la pu itum notice anat nangka humri pen la pu nat akhe tum akisung ka dog bia ning hang lam ka chini ji phan isi subcommittee dolo board lo subcommittee lasi hala dak alang itum pu wang pen nangka humri pen dak pu atok anu langdam et pen ke thegam long man ko piluma la dak ke do a inglong a so tum alang itum ka phiri je semet pet ke nilitum dak India long chepa ok dun lo pulo tangte nilitum adim nilitum along le bangke hala hong pen ke bang ji tum si nang cerai pilapo la pen nilitum kopi ma ni tum nong ke do la so hormon ta la hong pen ke bang tu cerai det la bang so la pen te aphai da bang sana ong nak to la bang so lam ke ka phiri the dung do sa so ta la si non lang dam e lo te hala so ka phiri bang non bang ke a hok nang ma der som le yo ha so ri ka phiri chot lang ta hala so ka phiri a pop si iri tuma phan bang ke nang kang kai lo mati six schedule nang ke pi bang ke hala so a ka phiri pen kosom si ke pa jok ji ma la so phan si la so six dur ke nang kang kai lo si ta me non bang ke nang kai na son pada ke chok che ki tum ke ja tum a so ta ron ningi ta ro pi sa nili kaning ji dam ji non ilitum bangke ilitum han nang kai chek lo arona teng pen six schedule arona teng pen silitum han nang rai ilo hala so teng pen si hala so huta kap here do lo muarni si ke latum aphan itum pajok ne de ji latum amithang along ri che pavir de ji latum aphan bang atum chi jok it pa joine si ilitum han ke nang kai lo setami la son thos nang che plang lo ilitum han nang rai de la pisita ladak articles krenar cap 18 along kitab lason dojo indigenous people have the right to participate in decision making in matters which would affect their rights through representatives chosen by themselves in accordance with their own procedure as well as to maintain and develop their own indigenous decision making institution kedo bari makhayatum aning hala government ke jatum kupima kache parai hala dak along kaning jedun
kace parai long kacing wai dun aja kong do pusik pula kalang lo ili tum met hang amunit ili tu mit hang amunit ce toy dun si hal da kopi ma kace parai long kopi ma lang tum phan sungkrung me pen kace pajok labang so lam rai ke deng along kacing wai dun aja kong do pusik pula sita me non ili tum ladang lang nam na ili tum mit hang amunit ce toy dun sita ili tum phan bang kupusom si ili tum phan labang so kace parai pen ili tum phan akisung ke doji ma la pen la son che parai de la ke ili tum phan ko pisia ke joy ke doji ma lai ho ya puthak ke ili tum pini arnian stame la puson ili tum phan ke me phan ka che parai ko ili tum pini theglong lela kalang lo pini arnian ta state government pen le che parai central government pen le lamrai deng sita ili tum phan ake he no alam lok si ake he no phan lok si che parai pon bom la kalang la so din nong ni kan ni kang tung bang la lo ili tum non Assam state long sidolo kala la ili tuma phan mema heloma pokaching bai ka accept la sing bai kala ha da kaching bai je long ili tuma pharman ko masi kaning je don je mala so bangke le tum ta kachong bai ji kacho toy don je ja kong tu lo sitame non ili tum thek long lo la so kacho toy dun long bangke ili tum da khei bari matum kala khei bari matum le kacho toy dun kalida nang nak lo athema a vote ke job mate hala ke toy dun tum bangke ili tum bangke 44% kala la pen hala honga tum amuni tu sinam nang toy bidun rong lo ladak ta som siban den lo pang baralam tet bangke la bangke than bang ang hoi kangwai kalang lo la toy si ke che parai lo kalang lo ka charlia hin jing thor nang ji pui si ke che parai lo kalang ladak bangke ili tum ka che toy dun abang khu ta hala dak che parai dun long lo lamrai ke deng along ko pi si ching wai nai ma ladak aja kong do dun lo la si hala dak ke labang so tet ke ili tum han pinyar ni ke me weder lo ili tum ke thek long ke kalang lo la si la son abang khu atum ladak ili tum han UN open ja kong nang ki pia teng ke ka parlin si dam rong lo dam lo te kalang non ni di ake hai je ga tha sar phang karju kang tung lam bang la lo non aporo hut mate ke dam tang apora hut sta me aphang dak Assam che thak thia phang Greater Assam hut hala so hut dak Assamese si official language mate kado ko ve khai do an da mina so alam thi chali nei mate la si tok nei so chesong lo ha so hut inglong so tribes puchot takalilang indigenous tribes atum si chingrum se la so chesong lo si Meghalaya la so ki asti si long lo la si non apora hut si me tum dak indigenous tribes atum la pente jasmetet Mongolian atum kachingrum bangke akenang so la bang so hut hak nang di panik ta Neli kachini dun gala pahela pirthi ke munit atum kaching hon ke a ok avi ke chepo atum ang bong si jasmet ching hon ji lopen ka paching hon bor ike che plang play lage nang ne ching hon ji ne sopo pulote ne ing hon ji lapen ne ika sopo ba ne punu porsara sopo pulote ching hon ji la sono posi ilitum ha itum adet itum akiti anatu an langdam lote akiti anatu an langdam lote pirthe ke kay plido pusi anthropology akita belong pulo kay plido isona kay bangke Mongolian kay isona kay bangke Aryan atu pulo Arjo putapu Aryan putapu lapen Caucasian putapu isia bangke lapen isia bangke Negro areng ki igato mangno Negro tuge Caucasian do mangga areng ke lok lake France pin ni pen ke wang atum lo lai hu ke England nan talor kom lo lapen ke Mongolian atum ke lake ilitum lo ilitum Mongolian atum an ke dak northeast anatu sidu ilitum phangsita akhaya ke thiatu Bengali Bihari ba ason kaprek akhaya atum Hindi alam kaningi atum an ke ilitum akhay kapache chini ne det ya phansi ke claim titi kapache ni ne det chichini det lo te la tumang bong ching hon det ra aning si dora itum phan nan che song det na la pen halatum along le itum chirai dam long le det na puyu ka phere la si ilitum phan akaprek si ilitum phan nang biji kabor I
la si ili tu man Mongolian a kei punang pupe kaita tribal pusinang puji la pen north east pusinang puji north east pugi pudam tribal pugi pudam ia teke ili tum a kei kapacicini ne dedya pansi la nang puvarentiti nang pubor idet la pen ka delibete damlote cingki pusi ili tum manangi pu la re Mongolian punang pupe Mongolian punang pulo te Mongolian ke pirthia dange apoi ke do thunai se ke plan no ke thek ne tu Mongolian atum si Marutia gari ta silam lo Hyundai ta silam lo Samsung ta latum si silam lo hap so gaching kia boss tu pen cheng lock di itu mobile la gari kadok kavenda la Mongolian nu silam lap lo India so arjo ke krong tu ke hala dak pun ke chonam nun tu di tilo la potsi ilitum yong sining si pedok cepedok pet kang tum pulo tante itum ke Mongolian a ke po bang ilitum cicini bek nahi naga tum da Mongolian khasi tum da Mongolian garo da Mongolian karbi dimasa rengma naga ka do itum Mongolia boru tum talo Mongolian la solam garo tum talo itu Mongolian ke pen aho matum talo hala tum ta Mongolian ke pina la so lambang ilitum cicini nangi aya cicini lote ilitum ningi sipet do tek lote ilitum che songra pet tekpo la pen ilitum ladak article 4 alam ta aku nang putu dage indigenous people in exercising their rights to self determination have the right to autonomy or self government in matters relating to their internal and local affairs pusipu ilitum pan autonomy pivek nangji ilitum pan itum a right tu angela ilitum autonomy ke chehang kadu ko beta ke hang ya kam da we abinong ke ilitum jong si kadu beta la asia autonomy nangji India rosidoji abinong ke India tan nami po bang e kali lata local insight pusipu arlo pusipu India rosidoji seta India lo ke itum autonomy ke long rapet dia pan ke itum jong si la Mongolia na ke ancelang rapet lo te ilitum ke ka che song ta joy mu pik kangjang ila tang tu kring tang pik ila kalang aku la chini tang ibu chini si la si bang ke itum karbi pen di masa pa chok karbi pen khasi pa chok da karbi pen kuki pa chok karbi pen rengma pa chok la puson karbi pen garu pa chok la pen karbi pen hala adivasi tu menda pa chok ke lu ahu disi la puson si binon ta aku hala naga binon atum benda aku ka chok ya angring da pa pe do titi la pen chok re chok lo batai di ke thom la pot la ke la huna pa chok ke ilitum Mongolian akhe po jo la tum pache lang selet nang isivet pu pache chini ne det nang po pan si ilitum panang pache chokore talang hala isi ko pulma pojo ka thang klong hala so isi abidikang lim do ho hala British atum leki pule aphan leki pudam le divide and rule hak krai nang po ang parke atum han si nang pon king room pet bang ke ka tan sum krung mati dio asir tum hata nang hak krai lo la sili tum nona por bang jasemet te bang ini tum la inglong masuk ke bari matum bang ke la bang su ining yang tin ka che ini tum la pu jirpi kacing ki dampro itum kachar li hut ya school college rang ka che tongji che halai hui lo tami tum kacing ki ka che thana bang ke lai hui alam ka che thana ka nang sot lo te ili tum bang ke isi vet lo ili tum bang ke jinghon seroi na pola pen ili tum bang ke che dan ma pen nang pu ka che thana bang ka nang sot la pen non rong phasang ho pan ili karju pon che lam bang ke lalo ili tum pini ke indigenous people's day pusipulo la bang ke ili tum lang dam elo purutang ili tum ang thek thana pudam lo identity la si non dak karbiang long ke thek long bang ke ili tum identity ka pavir jasemet pet bang ke ili tum kiddo ke thakadim long li lo mati jo adim ke amen doret la si nili ke thek dam long bang ke halu pu nili tumana aprang ke nili rong matlo hala da ke ki pudam bang ke phelang pi pusipu la ke arleng sar ton non ta nang than bom lo phelang pi dim bang ke kheroni pu bang non bang ke nang etip lo la bang ke hala hong pen ki wang pen dak ki do khai berim bari matum phan nang ke ong mun dak jo ni lo mati non ni to madim ke la som siman det lo la si non punang li tumana thu la puson arong duma ili tum methang ka chi irvek
arong amen kaprek la pen non bang kira kaprek la tuson du manang dit lagi karbing lo lagi 90% ke lagi dim klong amen ke lagi bang khai atum si amen ang irlap side non ke non la pu west karbing long chot la pu gari lo la pu east karbing long an son side lo hab dak ahoy ke cheng border pen parkwa pulo hada ke original ke buthunga ji bu mate buthunga ji pen parkwa pen ang hada amen ang la thulo parkwa la pen bang thulo den gong pulo den arong adim ta even dong mukak longan ta even dok muka pu sing dak chi irlap lo la pen community lang hin pu senong irden mate lang hin pu kali kala lang hing pu mane lang hing per phan mate ala lang hing per phan mate ake lang hin pen dam chelote isia homarong do fuluni gong pu la dak arong a men si non mage hala market lo hala hitia meta fuluni market ir tu da nasi pakai kan fulan nili ke polonia sor baik lo nili rong hala dar hitia dum masih nili hem lo fuluni to ke si mir ka papu fansi paro kalam kan gitu lah kita me athon ka paro damang ke lason ka kali der nani la dang ke ati ot bang dun koi sita me koloni pusi intum akesa pen mental samsi nang than bom la pen ketok along dala samsi tok bom lo ketok tum sita me kolo phobat lo la se ani phan se ka chethan la se koloni pusi ritum pinangan tum hokpon lo la pen ke hok hetum ta tulang sita me la so de mang ke PHU ke tok nang yadi mang PHO se tok ni hala lang hing po system ti LANG ba LANK HING nai ba hala G ba itu da aga lang hin polo madedi amining ameda lon kala dake pen or tho da lo lagi pen hala puna bang tu po ini ke theglong bang kala sil dharampur pu dalang sil dharampur pu nili ke hau kudani nane Delhi la pen hanane along kaprek asti long North India na anak tu pen ke banga adin nang na kelas pi hormul la nang nangli mo thanthna nangli se chini po setame te ot ke daw bang ke sil ke hala ke che so kur sil pudo dharam po ke lage hala name hai religion pur po ke lage rong so pi city ya pansi ki pu sanskrit alam pen ke disa pur po ke lage puro khobha po la Galla ke di mane even la den arong pen dong muka la so area ke sil drompur area lo dak rong ner kep ne do la arong dar rong da thepik pik la horita rong pen ke cheng dak don haru si se la pen apu ka rong hangarong da hapu moro rong da rong mir dan da pu do la dak he rong so pi sai de da lo ta da ke do we ka tum da la dak 100% karbi lo sita la so pot ba di mane an mun thi dam de da ro ko isi bang ke sil drompur pa men ke chelong ike la pula non rong mir dan pen pu a ber chet do ho la so rong do isia rong do heti hala dak isia bi do la dak he ar long mane hakku la tomo long ke mane sir mo mu pu sir to bi no be ali hala so ar long pen pu kang ja mane la so ar long dong pur ya la yo amasi sir dong pur bo po sir la so ar long dong pur se sir dong pur bo si sil dhorom pur yo da ai ke non ke owe ko an nang chok lo hala aprang banile tung kamun thi dun thek the la pen ke kamatha dun parsik thek the a forced assimilation pe di english tung pu ha la bang so tung la na ke la na ke hanaling si la so big ki chum munang ma sinon bang ke dim tlong ma ta papi chum bor i dat ma di no ke dim tlong ta non bang ke lar la en ke non la so a dim tlong men ke lar ke di muni tum an important di pe la karbing autonomous council pe nan ta mane la dim klong la nang la lo pu bang la tu di chimara the non example am sena de meghalaya puno nagaland la dimapur na lo ke la tun ke la de lata aninkan si ke la ko pul pule semapur bu security pulo mati amala north east kachari council pun groin de la sona ha si meghalaya long ta nang li tum technology la barapani pun government tum bang hala national highway tum nang tar lo bang algatra thok dam thik na da la si bang ada ke umiam bu ke chi anak Guwahati la kalau la Jorabat pen kisu lo gedi Jorabat pen suilo pulo dang te Khanapara ke la pu epal ke Assam lo hapu epal ke Meghalaya mati tahala Meghalaya sare Khanapara pu tokte le la non na tum dam lo pore theklo ita ke tumor rep ko to tumor rep pole la si bang hedi the name of a place village is everything is connected very important lage tuma identity tuma culture pe lage connect la la si la karbeng long lo ta itum jong isila no de
non borbil haureghat ayat pote karju long pen hanta itu madim kadidang na bolong kalang lo las ini tu madim kali na silunian to ini tum sinare hong pen ke bang se bang pan nang dong tit nang nak lo ya ba dim sinai to tu ni tu nges ban nang na bolong ke la son si man der Wo that langsung ta lo. Wo that langsung ke Karbi alam benta kaningye ta joy golpo a history ta do. Hala langroi do hadaksi la hala dak pu kece na tu wang ve ko ke hadaksi wo that po sikar klititi la si wo that langsung ko i nilipo ha jorhat ke dam ha mantul ne lochar li dam ota nilipu tum hadak hala dak langroi anang dun si wo that si dak ser klisi nilipo pan ka pedam si lage wo that langsung si tanang ge bai tha langsung pu ve bai tha amini ngabe mati apun ki mo bang ge chok ya ange bai tha pu ke hala nangola lo pini ge bidun pot bola ke asami salam pina non islam ade hala long lip popota non ke long lip pulo mati anke non ke basket dun ma chini long lip pupele lungi bu ke non ke lage lungi pule te mia lage lo e mana ke jola ke lungi pulo ke bang ki ia pini mati mia don ki ia pini mati wala sare pu son se mo phi ke dhoti pu ala koi na ala mia do man plung ke dhoti pu si putrong ko Mizoram ayam hadi hala tumat teng chali la Assam a capital Shillong adhu si ke parokamen sai dele Assam endora pe ke hai nili karjulan teng le dhan kheti pe ne pudolang non na moti nagar to hokana ne Krishna nagar pusai de ke non ba Meghalaya state long det ma ba men la thula non ba ke selam no de open nang lita pulo council tunta lahai langdun de ti pulo ahok lo ke langun de lo lang litum setami elong long nian di malang litum pen lar lu isilam non pang pardam senang longso kang thu buke council tum tok tan lo ame ke the men se tok tan lo nang li hala dak gi jui dam phan ke lang dam phan dam lo pulo tang te la adon ri long ma sin nang li ki lut pen si la dak se longso kang thu se tok pamil setami ki ong dun atum longso kang thu pu bang ke chini ne ilile arjudun setame na lo ke dam siloni longso kang thu tun ji ma plo te ko puro lage ko i kalang se sila tum tok tan po ke setame hala kabor inang la amune tum ta kalang lo asladak soni lam dolo hai na hok per lam mangke council tum arku gopi do alang litum mangke officially mate alang litum ke claim nang aron pen si hok nang po di men ke lason hen lo po hala bangke council pen arpu lo la pen ili tum ratum arpu bangke litum kaninge pa ong nangi lasi adi mamen le josi longsu kang chu pu ke tok le pu arba me ke tok tu tan sita ili tum josi ningji ji prutela ke thil lo lage lasi ili tum ta dak bangke arpu do ili tum non son hadak bangke bokolia dia mang nona matke officially bangkha dak bangke hok helang sita ili tum mang ningje bom nang po la pende bokolia ke konar lo pu mang huset ding muni tum la mang huset lo plotang te officially ke hok hita jogje athema bokolia po tok ta jog chine ke jo la son si pe man ngi tum son thak se ili tum bangke volong komaji pu penang ano tum ningje lo la so kan ningje pe na jok ke isi ka chela ardam ni thek long lo non son star cement signboard lo ni signboard atum ke tok lo non volong komaji inside bracket si bokolia la tum tok lo aju thara tum la salam bang ningji bi thara tum josi kan ningje tum pa ong lo kan ong dung tum la puson si ningje lo pulotang te la ke peju pan chela back pola bang si phere me alam ni li thek thulong lo hala pu mu pen je than wa that lang so a hi chi nang krong put kar bilang pi lang roi kar bilang pi ke la geli tum khai ang thek loi tum along riang thek lo pulei tum hok ta hen ni hok vek ni hala dak ke ni li thek lo mang ke hapu pen wang lo pulotang te kada ka la amme ke theben si to lo bor pani pu si to kalang kar bilang pi podem si English pen ta to Hindi pen ta to Assamese pen ta to long thong la bor pani pu si to la ke itu kar bilang pi pu ke chitene ne pinlang kalang seta ban to poi da force assimilation karbi itu mang bong thula apu parai ta karbi la penal da karbi ta tu pilo do lo ake hal da landing lo malah hotel lo landing nang po kalang lo ale anla lan chot takali ha hamren por bot pu da du thula por si ang ge hala da
rong hang rong bong adung tulang ko pua por bot le lo mahadak le Karbi ricu panaman ke jorno. kalang le Karbi ricu panaman ke jorno. Karbi itu mah rongarak panaman ke jorno lagi. anda jahan jo titi no anda por bot pergi pusi aning ka rong tu titi la ke la son ke matakrang la jo ilitum ta alang litum pan putot nang ne la tu ke abai ilitum da ki putot ta kali ke itu mang bong si ceperi nang kok la salam bang ke la si por bot tu ke la ke bhari ang long sarpo pan si por bot pu karbia nang ne jong si ningjing tung le te ing long sarpo boleh pu dia se ta chok hadak ta la si non itum apoda dolo pojo la si niliki jut si lambang ke hai je ka pasal jupon pom la si na ligi chini pamela solam bang ke ilitum dak inglong aso mate khei bari matum han hala hong pen ki bang tum khei ke theke the tum han nang ke dong phan bang ke pinia ni pen kari loge ha ko mat ne asong long ni phan nang pitun ko la pwan si nang pajum dun pudlo ma pen imet thang bong amasi dak si nang pache chong nang pache theng la puson si dak doping lo la si non nili isialam ke than pang tung bangala lo kar bietum han ang theka pavir la pusona dolo 1961 asen sason long bangke ong tung kar bietum han 86% epini bangke hindu pula bangso along pache tok lab lo 1961 asen saslong la puson dolo la hala bang isi assimilation lo lata la puson dolo la si non nili karjipon kang tung lama bangala lo RSS itum than pon dak nang la bangke RSS atum ilitum phan nangket dong lapen ilitum phan nangkapa virji phan alang itum bidikang nem topik asira sopo thang nang di klar dak pen ICC pen nang le than ponji phan ni tuning rilo ladak ke la RSS atum alam lo la ladak ke tok ladak secret agenda lo la ladak ke secret circular pu si dak ke tok do je la secret circular pu secret circular along la kapatu circular mane par kapatu ben ka chelu asiti pula ya hala tungang bong ka che than joy asiti city ar lopen la si ladak e secret instruction of Rashtriya Swayam Sevak Sangh RSS atu ladak ki puge to intensify activities to gather firearms gunpowder halatum hilia mu lapen phelo hilia mu ka selam aphan kuli ka selam aphan lai hui chisik onangi pula to hile ta chibi onangi pu lapen to fight against the movements of Muslims and Ambedkarites lapen scheduled caste lapen scheduled tribes lapen backward communities atu aphan ka che dan dia phan ka latum phan ka pe rem dia phan Ambedkar phan aman ki pietu Ambedkar pulete la sik schedule ka salam bang lo ka salam bang lo et constitution ke to bang lo la alang litum kroi ingtung te athema la da constitution long secular pu pin ni do ko ka do beta homan pu do ko la homan pu ke la bamun Hindu tum ke kroi kril la ang thek nang bong lo ta che chak on e la ang thek nang bong lo ang thek tum si kai ke ta thak do wer ning hala tum si kai ke hala tum si athak do wer ning la si hala Bhagavad Gita chapter 4 la pen angding su ke krikethom hala dak pulo Krishna si pu pirthe ke tribe do anta ne pavidet lo ne pivirdet lo tribe pini penge tribe avelo akhey avelo pini penke munit akhey avelo munit non ke a class anat lo ang denganat lo non ke duk akhey ke avelo pusi ke to la si Hindu dun lo te ilitum phan tribe puna pupe ilitum caste pusina pu la ka ang dengalam bang lo caste ke la si ang deng lo te la ta caste bamun ang deng nang bibelo Kshatriya to nang bibelo bamun pula te lagan anukan na ingchimpigi amekta te plaji latom bangke anukan da luhoy hoy ji latom bangke abang da lock of ji latom bangke itum bangke nang pon pelo da ke photo charge puke karpi tum bangke kai ke da pupelo sorma puke pupelo puthoi phak se ta latom phan OBC pinchong da ji hala Manipuri tum phan ke sorma putapu Mukherjee putapu sita hala tum phan ke OBC ki putu Mukherjee sorma Mukherjee
bulate abinong e bamun nang po sethala tum OBC mane other backward class schedule caste ason hala to man shudra si pinchong de la si ilitum phan nang PVRG ke la po hello arlo somara tum phan ta ilitum arlo somara tum phan ta daketok la po hello jo a ok kapache jot akam si pape claim unan ji puyo ilitum phan la si non ilitum phan le akadome o karjang lekidun ra lason a okache jordun ji lekidun ne kali la to ke mesen phan se kidun lo aja dun ke se tahala da vi bor identity possible pinchong bor identity hala Bangalore tang ho Chennai tang ho Mumbai tang ho Delhi tang ho hala dak son vi bor identity po alam arjulong olo lapen dak aku putulang osomar the amhang theklote latum phan doctor lapen nurse atum phan thanra latum phan vitamin ki pi pura latum phan poison pidun det ti nang ji papi the thek det nang ji papi lu hak ti nang ji pu kivu lapen achuta soy lun ti nang ji pu latum phan ke setala bamun tum ga osomar tum phan achu che soy si bang atum phanan ka achu soy lun nang ji pu si pu la si la binong la RSS ke la ke Brahmin atum a party la si la dak number 22 along tapulo that provoke caste riots tribal clashes among tribal different caste groups particularly among scheduled castes scheduled tribes and other backward classes to keep them poor piduk pik apan pu kapiduk apan lapen weak mane aja kong pawedet kupulo ha weak asamis be durbol pik aja kong papawedet khang yang ne ya physical aja kong hai ya aja kong lapen la kadu wichelang pet aja kong hai aja kong papawedet nangi lapen confused pamang huet nangi lapen ke disunited pachelang pet long lidet khang yang nangi pu la tribe atung bong thak waret nangi po pache chok waret ni pache lang selet waret nangi kapiduk aphan pu yo dake pu la son tak si do olang dak la circular ta hinini lema la pen osomar dom phan joy sri ram pu pa pehang ju ti nangi non ke hang jo kalang loke kalang long TV long to ke ये तुम थेकलों बमलो लाम बिरता लों तो के कोमाने फाम तुम दुन लो कोमाने फाम सांडुन थोर पो जय श्री राम पुनिंजे नोन पुटो के नोन लाम के लगे तीर ला पान से इंदु के सारपन ता में मिटिन दला मुस्लिम असर बुरा के सारपन ले जय श्री राम टैक्सी के वेक असर पोपन kalang lapen ladak masih asu peng dak ke saरपन है जय श्री राम lapen Narendra Modi Jindabad hang der po la pendak 28 along pulo la Hindu atum a party along monitum phan papidun OTT nangi la scheduled caste scheduled tribe atum phan la pen OBC atum phan backward class latum dunde ko latum phan porikha en pe metiti nangi lang pe porikha ke en po bang takali lang pe me nangi amon ni ala kidun kang tum bang phan ke pachichini long ledet nangi setan lang pe me nangi la phan la somonit aning ko pima yong si dun la aning yong si la Hindu to na tu dun de putante la tum phan ke mon nang ludun tu lok se ta hedi MLA tiket se tapi beda nahi MSC tiket se tapi beda nahi kumar phama ka parting me muchot kaparting me kumar phanma la kapa ferira phon ka tan la pen la poisa pichom lo te ke kroi jata che Jordan et ahem ari che Jordan et se ta thanda matha thek the la son na tom phan si tiket tapi nangi pula da ka tok ye party dun anta seta non dak bangke tum che tham dak lam lo ile tum bangke a hok lam che tham dak de purutang te ile tum ke kisung pen ke jokun ile leke lasin non ile tum ka char ju na ing bangke dak kar biang long ing long aso tum jasemet pet ni putam po kar bi tum kupuson si non la dak ile BJP long ni kopi kamat hapen si ke kroi bomma la sola mang char ju na kok po hala alang litum ma party pen kopi ideology si ke claim bomma ta pen dak kar biang long anta nang liat ho non piniani ni le karju kang tung bangke litum pini son ke vol along si la ke si the dungar ni lo litum indigenous people's right litum dak he bari matum
Inglong so tum aja kong apu taxi pinike arni ke hoglo. Sita BJP atum alopen la pusana ni kupi bola bedeke. Kala. Hog he pini thang alam che than ledle. Che than hai ma mate. Jula solam bagda tum charjumi me la alam bang pini. Ladak bangke ajan isonalam neri non puna mo piten ni dajim hene ili tum RSS ke BJP along sidu pusi pula hadi teta ladak lang nam thu pe mil te hadi labang so kam ke claim ke non BJP hucat ka lilo lage a congress hut pe lona chain la si hadi ni tum seminar long India all India seminar long ya son alam klang lo ye RSS tum ke BJP long sidu chot ma Congress long avema pula ba CPM long avema pula kali along tina party tum long ta RSS do National Party long anke BJP long ke la ke BJP ke do anda RSS lo la pen RSS ke do anda BJP lo Congress atum long ke do an Congress le RSS kali seta RSS ake ong atung Congress along do ya lang ke la pen CPM along ta CPIML long ta la puhelo ko hala dakta kado we CPIML le kong RSS kali seta RSS atum hala dak do pula si ilitum chini ji la non ta punang kok la karbiang long nang ke lut CPIML karbia tum mamange kali la thue ilitum karbia tum han le bongo sena pu pudang li seta hala banga khe nang lut dun tu ke pusi CPIML pucat hala tumpang ke RSS saisi bongo sena saisi polisi ka prek do ke kalan polisi ka prek do la tu hidden agenda do la tum ke national party man ke La se tum aport do piklo jo kumani ke than ponji dolang kulote ni sab so me aport pon to nili ke pachini bangke lalo la bangke United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples pusi pula la bangke UNO pensi kache parai lo khai barim ke do barim khaya tuma phan ko PPC aja kong doma labang so aja kong do an apu thak sila dak ke UN Open sila bang ke ka parai lo la sila bang so puthak ke ladak India government penta haladak a member to dun lo UN long ke ase India penta la bang ke chedon dun lo ase la ladak ki pi aja kong an bang ke ilitum kache pherang ji phan ilitum a odolo la se ilitum bang ke ladak kupima ke do bangke itu bangke here repin pen itu bangke cehar ja khainang po non bangke kalang la to te pini letum gontai si an kile lo jo pini letum na bang sor di tum karchopon pini bangke la ke international day pirthe at taxi pini la bang sor ni ke hokpon international day of the world's indigenous people letum ke bare matum ajak kong apu taxi pini bangke labang sor ni hokpon lo lake pirthea dangta khebari matuman ke pini ni bangke lake archopon lo lasi ke jutsi nili kachu ningri ponjelam bangla hello Karbianglong Autonomous Council pukela ke ha hong pen ke bang tu manta lang pon noi pule na ke pigalilo lake ili tum da ke do khebari matuma phansi nang tum methang chilang non kiduk atum han rap non towar me kabetum han rap noi pu pang sidak ke seng non lasi nili hin beng kachuning ri bangke Karbianglong Autonomous Council ke tum da Karbianglong along ke do inglong so khebari matuma phansi ali bang bang nang po ha Guwahati ben ke bang tum han kalilo ha nane Bihar ben ke bang tum han kalilo ke lang selet polam kalilo lake the ili tum da kivir po ili tum phalen nang lang non ili tum phalen jinso non nona obe ki mia tum thang chokle ma be chodam thaiabe ke kang kang to wasi dam lap lo asida so put hak kamat hak pa sigi phan chuning ri lo la pente labang suwa indigenous people's rights aput hak bangke Karbianglong Autonomous Council penta patir pi ponsi lecture pinangi than ponangi seminar di ponangi ni chuning ri bangke lasi pini labang so ingdeng pharo sira phikera sirkep talk show on 6th schedule in autonomous state jasemet pet kapanong pon International Day of the World's Indigenous People of Attack pini labang song deng pon ki jutlo kato la chut nilihin pen churu pon lo la pen denang kalang dun pini ong pik kato pan nilihin pen nang tum han kurwang thu apen suri suri ka churu kato pajiriglo la pen la bangso alam arjana letum jirpo jirpia tum pen la bangso alam arjana tu sepa chon tha sherik tha kato beta pachini nang kardom